Aujourd'hui, je vous emmène au cœur de l'Afrique, dans une savane lointaine où le soleil embrase la terre rouge et où les baobabs millénaires murmurent les secrets du monde. C'est ici, dans ce décor grandiose, que vivait un serpent. Un serpent long, puissant, dont la peau brillait sous les rayons ardents. Tous les animaux de la savane le respectaient pour sa force et sa ruse légendaire. Mais au fond de lui, ce serpent portait un fardeau secret, un venin plus corrosif que celui de ses crocs, la jalousie. Chaque matin, inlassablement, le même rituel se répétait. Le serpent levait la tête, ses yeux fixés sur le ciel infini. Et là-haut, il voyait l'aigle. L'aigle, maître des courants d'air, planait avec une grâce majestueuse, dominant la savane entière d'un simple battement d'ailes. Quand il passait, un silence respectueux s'installait. Les gazelles arrêtaient plus leur course, les singes cessaient leur querelle, et même le vent semblait retenir son souffle pour admirer sa liberté. Pendant ce temps, le serpent, lui, restait cloué au sol. Il rampait dans la poussière, son corps épousant chaque creux, chaque racine. Il était une ombre parmi les ombres, invisible, souvent oubliée. Les autres animaux ne levaient pas les yeux pour l'admirer. Ils les baissaient par crainte ou par indifférence. Et cette différence, chaque jour plus insupportable, nourrissait une amertume qui grandissait en lui comme une mauvaise herbe. Son cœur se gonflait de ressentiment. La nuit, au lieu de dormir, il se tordait de colère. « Pourquoi lui et pas moi ?» sifflait-il entre ses dents. Sa voix n'était qu'un murmure empoisonné dans le silence de la brousse. Pourquoi a-t-il le droit de toucher les nuages, de danser avec le vent, alors que moi, je suis condamné à lécher la poussière? Je suis fort, moi aussi. Je suis rusé. En quoi suis-je inférieur? Plus il observait l'aigle, plus son propre corps lui devenait étranger. Il se mit à haïr ses écailles, sa façon de se mouvoir, sa nature même de serpent. Il ne voyait plus la beauté de sa danse silencieuse sur le sable, ni la puissance de son étreinte. Il ne voyait que ce qu'il n'était pas, ce qu'il n'avait pas. Il rêvait d'ailes, de plumes, de hauteur. Il rêvait d'être un autre. Et puis, un jour, la coupe déborda. Consumé par son désir et sa frustration, le serpent